Hayi, ngiyalibingelela lonke bafethu. Sisi Jacinta, nawe Phakela Umthakathi, noNgizwe. Hayi, ngiyalibulisa, ngiyalibingelela nonke bafowethu. And ngithanda nje ukuthi ngithi mina I am from Zimbabwe. Ngingumtaka Mzilikazi kaMashobana kaNduba kaLotshe kaLobhengula kaSoshanga, ayi kaSoshangana, ka Mzilikazi kaShabalala, sidabuka le kwaZulu, siqhamuka kwaZulu, sesiphila la eZimbabwe kubulawayo. Mfowethu Phakela Umthakathi, nawe sis Jacinta, into eniyenzayo i-right. Ngize eGoli 1991. Nginomfowethu sewashona. Udadewabo unikezwe ama drugs ngama Nigeria, waya is it Thailand? I think yakuse Thailand lapha afela khona. Bathi hayi, wena uzobe ngowesonto, bekungumfundisi lo muntu lo, a pastor, a church pastor, kodwa besenza izidakamizwa. Wathatha lo sisi lo, wathi uzoya esontweni Nigeria, wathi Brazil, engazi lo sisi ukuthi uthwaliswa ama drugs. Wabanjwa nama drugs eThailand, death sentence 1990, 93, 92, bambulala eThailand. Ngiyamazi lo sisi uDoko. Why? Ngabantu bokufika ama Nigeria baza nama drugs eSouth Africa. What you are doing, Jacinta, nawe Phakela Umthakathi, noNgizwe, ngesilungu bathi bona, if what you are living for is not the way, is not worth dying for, is not even worth living for. Uma into uyiphilela ungazimiselanga ukuthi ikubulale, that thing is not even supposed to be lived for. Uyabona, iSouth Africa iphelile bafowethu. Let's be honest, that country is dying because of drugs. 1991 be ingekho le nonsense eseHebron, Germiston, Berea, Springs, Pretoria, Soshanguve, you can name it, Durban, KwaMashu, beyingekho lento yonke le. But abantu bokufika, they've infested South Africa with drugs. EZimbabwe besingawazi ama drugs, koBulawayo besingazi ama drugs, aze ngabantu bokufika eNigeria. And mina ngithi bafowethu, let's try to find common ground labantu bakoBulawayo. Asibona abantu abahamba izidakamizwa, siza nje eGoli uzosebenzela. Yebo, kunabagangayo bakhona, but kabangene ijele bantu bakoBulawayo. Bafowethu, into enziwa ngabo Jacinta, into eziwa ngabo Phakela Umthakathi, naye wonke umuntu oyenza akwenzayo about abahambe, they are doing a good thing for the future of that country. I can't picture what I am seeing. Ngibone le video yakho mfowethu Mphakela Umthakathi, when you were showing drug addicts and you were praying. I cried, ngikhala inyembezi. I cried, literally I cried. Why? Ngino nembeza, i-conscience yami iyangitshela ukuthi what you are doing, you are doing the right thing, and continue even if it means causing chaos but you are doing the right thing. We cannot allow. Decay in the society because of abantu bokufika. Ubona ngokwabo. I remember in 1992 mbona beshaya omunye owokufika oweNigeria, bamshaya. Ngathi, "Why bamshaya?" Bathi, "Thina abe Nigeria sizokunikeza ama drugs wena ukuthi waphuze udakwe. Thina singabona umuntu weNigeria ewathatha, siyamshaya ngoba they are bad, but bafuna abantwana bethu, Zimbabweans and South Africans, ukuthi babe ngama addicts." Well, have you ever seen these problems among bona eAbuja, ukuthi wakazi wathi kune problem yama drug? Ayikho, because they know that drugs are not good for the mind of a young person, but baza nawo ukuthi, and thina sithi, "Hey, phakela umthakathi, hey, Jacinta, hey, kwasha kwacima." You are doing the right thing, keep it up.